Byddai Iolo maes o law yn gadael I farc yma hefyd. Y sair maen o drefflemin yn creu argraff ar Lundain fawr. Es I gwrdd ag un sy'n gwybod am hynny. Hyw, siwmai. Jim, siwmai. Siwti. Neis I weld chi. Diolch yn fawr. Chi eisiau gweld Llundain Iolo? Odw. Dim ond un ffordd sy'n weld Llundain Iolo, a mae eisiau bod yn ddewr. Ni'n mynd am fan hyn. O, wel, fi rai fi dy ddilyn di te. Wel, chydig feddyliais I y bydden ni fan hyn. Chi'n mynd I mor am eich dere, te? Falle byddai'n cael lliced nes mlaen, a mae'n gwbl addas wrth gwrs bod ti fan hyn da fi heddi oherwydd fe est I i'r cyfarfod le o'n nhw'n dadorchuddio'r gofeb ar Fryn Briall. Do, nôl yn 2009. Oedd yr orsedd yna yn ei holl agoniant, ac oedd yna ganodd o Gymru Llundain yno. Ond brwydr a hanner, Jim, oedd cael caniatad gan holl awdurdodau Llundain I osod y gofeb a'r plac. Achos o'n nhw'n deall beth oedd e. Pwy yw'r Iolo Morganwg yma? Odi e'n fwy peryglis? Odi e'n fwy bygythiol? Ydi e'n fwy dadleuol? Ydi yw'r ateb, wrth gwrs? Yn wir iawn, ie. Oedd I weithred herfeiddiol iawn ar ran Iolo I fynd I Bryn y Briallu yn oedd I oherwydd oedd I yng nghanol y sefydliadau Prydeinig, imperialaidd Prydeinig yn oedd I. Wel, mae'r panorama yn dweud yr hanes oedd ni nawr yn dweud. Dwi'n meddwl bod Bryn y Briallu draw fan hyn. O, nawr te, o'n i'n gofyn I ti. A reit o'i flanau fan hyn, ni'n gweld Palace Buckingham. Wel, does dim symbol o Brydeinig sy'n well na hynny. Ac wedyn ni'n gallu gweld Downing Street fan hyn. Le mae Jack yr Undeb yn hedfan uwch ben y to. Ac wedyn os ni draw fan hyn i'r wyth, ni'n gallu gweld San Steffan ac Abati Westminster. Ac wedyn mae'r symbolau I gyd yma. Ond ni'n gallu gweld symbol Iolo yn y pellter. Ac wy'n edmygu'r ffaith bod e wedi dangos y fath cheek, o fod yn onest. Os edrychwn ni fan hyn, Jim, mae hwn yn ddiddorol, ni'n edrych nawr te draw I gyfeiriad dinas Llundain wrth bod yr afon yn mynd o gwmpas. Ac os edrychwn ni reit o gwmpas fan hyn, chi'n gallu gweld eglwys gadeiriol St Paul's draw fyna. A wedyn hibo St Paul's, ni'n gweld y ddinas ariannol. Nawr te, nôl yn yddi Iolo, o gwmpas dinas Llundain, oedd y tafarnde a'r tai coffi lle roedd y cymdeithasau mawr mewn cwrdd, y cymrodorion, a'r gwyneddigion, a'r Cymreigyddion ac yn y blaen. Roedd Iolo wrth I fodd yng nghanol y bwrlwm yma. A'r ddiwedd ydi, wrth gwrs, fe gwmpon y mas. Fe gwmpon y mas yn ffladach, fel ni'n gweud. Do. Meddwl am beth sy'n digwydd heddi, y Jubilee ag ati. Be fydde teimladau Iolo sef yn dod nôl ma nawr? Wel, ffieidio'r cyfan, fydden ni'n meddwl. Ti'n meddwl? O safbwynt thema, yn te fe. O safbwynt lle Cymru, falle, yn yr holl jamboree sydd wedi bod. Ond, wedi dweud hynny, roedd Iolo hefyd yn hoff o'r sioe. Prif bwrpas yr orsedd, os cael ddweud, oedd dangos rhywbeth, oedd creu argraff. Ac felly, os edrychwn ni nôl ar ddigwyddiadau'r misoedd ola yma yn Llundain, wy'n credu byddai'r elfen o sioe, yr elfen o greu argraff, yn rhywbeth fydde fe wedi gwerthfawrogi. Wrth I bod, bydde. Gwrs, mae'n hawdd lladd ar Iolo. I ni'n gwybod bod e'n groen denau, I ni'n gwybod bod e'n gecrys, I ni'n gwybod bod e'n gallu bod yn dwyllodrus ac yn y blaen. Ond I ni heddi, ni'n gallu gweld beth oedd e'n ceisio wneud. Oedd e'n ceisio adfer diddordeb y mywyd Cymru ac yn traddodiadau Cymru. Ac os nag oedd e'n gallu gweld bod y traddodiadau hynny'n bod, fe nath e greu nhw. Do. Wel, wy'n rhoi marciau llawn iddo fe am ddychymyg, mae'n rhaid I fi weid. O ie.